والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sebagaimana tadi dijelaskan, kalau kita akan membahaskan tentang at-tafakkur yang akan diakhiri dengan bab yang terakhir daripada kitab nasihat agama dan wasiat iman, yaitu sentiasa mengingati mati. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya menjelaskan tentang salah satu ibadah yang begitu penting, yang begitu berkesan, yang begitu hebat, yang begitu mulia, tetapi banyak diabaikan oleh orang. Ibadah yang begitu berkesan kepada seseorang yang melakukannya, tetapi tak ramai yang melakukannya. Ianya lebih baik daripada ibadah apa saja yang ada, daripada ibadah yang dilakukan secara fizikal, yang dilakukan oleh tubuh badan. Ibadah yang begitu istimewa yang namanya adalah ibadatul fikri, ibadah bertafakkur, ibadah berfikir. Beliau radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin mengatakan, adapun tafakkur pada perkara-perkara yang baik dan yang berguna, maka terdapat padanya beberapa manfaat dan faedah yang besar. Dalam tafakkur terdapat faedah-faedah yang besar. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah." Begitulah Tuhan menjelaskan keterangan-keterangannya kepada kamu, moga-moga kamu fikirkan di dunia dan juga di akhirat. Firman-Nya lagi, "Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Sesungguhnya hal itu menjadi keterangan-keterangan bagi kamu yang mahu memikirkan. Firman-Nya lagi, "Qul inzuru madza fis samawati wal ard." Katakanlah, perhatikanlah segala yang ada di langit dan di bumi. Diriwayatkan dari sebuah sabda dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Tafakkur sa'atin khairun min ibadati sanah." Berfikir sesaat adalah lebih utama dari beribadah setahun. Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajha, tiada satu ibadat seperti berfikir. Ibadatul fikri, beribadah dengan bertafakkur. Di antara keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala kepada insan, dalam organnya diletakkan setiap organ mempunyai satu bidang ibadah yang boleh dilakukan oleh organ tersebut. Setiap organ. Dalam 7 tempat utama yang ada pada tubuh badan manusia, yaitu pandangan, pendengaran, menghidu sesuatu, rasa, lidah, mulut, dan juga perut, tangan, kemaluan, kaki, dan juga yang paling penting sekali adalah akal, yang kesemuanya menyentuh kepada sentralnya, yaitu hati. Oleh hada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Berilah hak mata pada ibadahnya." Berilah hak mata pada ibadahnya. As-sahabah bertanya, "Apa hak ibadah pada mata?" Nabi menjawab, "An-nazar." Melihat. Maksudnya hak mata pada ibadah melihat kepada perkara yang baik, diantaranya adalah melihat Al-Quran ketika membaca,
Dan ini lebih baik daripada seseorang membaca Al-Quran dengan menghafal, yakni tanpa melihat. Baca tanpa melihat dengan baca melihat. Lebih baik membaca dengan melihat. Disebabkan bila mana membaca dengan melihat, walaupun dia hafal, dia berikan hak mata untuk melihat kepada Al-Quranul Karim. Kecuali kalau tujuan orang membaca Al-Quran tujuannya untuk menghafal, memanglah tak boleh melihat. Kalau tengok dia tak menghafal namanya. Tapi kalau dia tujuannya untuk membaca, maka digalakkan untuk membaca walaupun dia hafal dengan melihat. Karena itu bahagian daripada hak mata pada ibadahnya. Hak telinga pada ibadahnya adalah mendengar. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sesungguhnya pendengaran dan juga penglihatan dan juga hati masing-masing akan dipersoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang hak pendengaran dan juga hak juga penglihatan. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim juga orang yang tidak memberikan hak mata untuk melihat keajaiban ciptaan Allah supaya kenal dengan Allah, nanti dibutakan oleh Allah walaupun di dunia dia melihat. Akan dibutakan oleh Allah walaupun di dunia dia melihat, disebabkan tidak memberikan hak mata ketika di dunia untuk bertafakkur, untuk diberikan hak ibadahnya. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma." Siapa yang di dunia ini buta, maka dia di akhirat pun akan dibutakan juga. Di sini dimaksudkan bukan buta mata. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Ianya bukan buta pada mata, tetapi buta pada hati yang ada di dalam dada. Kalau seorang buta mata, maka ianya hanya sementara. Tapi buta hati, impaknya adalah ke negeri akhirat. Wal'iyadzubillah. Berapa banyak orang di dunia, matanya buta, tetapi hatinya tidak. Dan berapa banyak orang di dunia, matanya melihat, hatinya buta. Salah seorang yang mempunyai kehebatan, hatinya terbuka, walaupun Allah mengambil penglihatannya adalah sahibul kitab. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, Quran hafal, hadis sangat banyak dihafal, kata-kata para ulama sangat banyak dihafal, ingatannya cukup kuat dan cemerlang. Sempat masih tulis buku lagi dengan beberapa musalsal yang ditulis oleh beliau, walaupun beliau tidak dapat melihat. Yang tidak dapat dibuat oleh orang yang matanya boleh tengok, hatinya pun boleh paham, tak boleh buat macam Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Oleh hada, waktu di zaman hidup beliau ada orang yang meragukan tentang kebolehan Imam Abdullah bin Ali al-Haddad dalam penulisannya yang begitu hebat, sehingga datang ke rumah beliau ingin memastikan betul atau tidak ini orang yang menulis itu orangnya yang buta. Kalau didatangi, bertamu ke rumah Imam Abdullah bin al-Haddad, dihidangkan kopi. Secara tidak sengaja kopi tetamu dimasuki lalat masuk dalam. Tuan punya kopi itu tidak nampak ada lalat masuk. Maka dia ambil kopi itu untuk diminum. Kata Imam al-Haddad, "Hei, kau punya kopi ada lalatnya di dalam." Sekarang yang buta siapa? Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum buta, tapi dia boleh cam bila waktu subuh masuk. Kalau Bilal adzan, kamu boleh makan dan minum sampai adzan Ibn Ummi Maktum. Yani Abdullah bin Ummi Maktum kalau adzan, maknanya berhenti kamu daripada makan. Yani sudah masuk waktu fajar. Abdullah bin Ummi Maktum dapat cam juga waktu subuh masuk. Wa subhu idza tanaffas. Dan waktu subuh bila mana dia mulai digunakan tanaffas, yakni macam bernafas. Ada satu nafas khusus pada subuh yang boleh dihidu oleh orang-orang tertentu.
Faham dong? Hadza hak kepada mata dan pendengaran, dan juga hak kepada otak adalah at-tafakkur. Gal kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, tiada satu ibadah yang seperti at-tafakkur, yakni ibadatu al-fikri. Al-Imam Al-Haddad akan mengulas di sini tentang kepada macam mana kita bertafakkur dan apa buah tafakkur. Dan ini apa yang perlu untuk diambil iktibar oleh kita, menyediakan masa untuk bertafakkur. Berfikir itu ada berbagai jenisnya, kata beliau. Dan semulia-mulia jenis berfikir dan sebaik-baiknya ialah berfikir pada segala yang dijadikan Allah dan bukti-buktinya serta keajaiban ciptaannya di bumi dan di langit. Barang siapa yang menumpukan pemikirannya terhadap semua itu, niscaya akan bertambah ma'rifatnya dengan zat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana itu menjadi suatu hal yang tidak dapat dinilai dengan harga. Bertafakkur dengan ayat Allah, bertafakkur dengan ciptaan Allah yang besar seperti langit, bumi, matahari, bulan dan seterusnya. Ayat-ayat Allah terbagi menjadi dua bahagian. Ayat al-kauniyah, ayat yang bersifat alam, yang fisik, dan ayat-ayat yang bersifat tulisan, yaitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini bahagian daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bertafakkur tentang ayat-ayat Allah yang besar, kauniyah, tentang alam, langit, bumi, bulan, matahari, kehebatan ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sistem yang Allah tetapkan kepada setiap makhluk, dengan tidak adanya perubahan kepada sistem itu walaupun usianya berjuta tahun. Bila langit dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bila matahari dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bulan dan semua planet mulai daripada dicipta sampai sekarang, yang ianya tentunya lebih awal daripada manusia, lebih awal daripada sejarah peradaban manusia, lebih awal daripada Nabi Adam alaihissalam, bahkan lebih awal daripada segala-galanya. Sebelum Allah menciptakan manusia, sebelum menciptakan jin, sebelum menciptakan apa-apa makhluk mukallaf, Allah ciptakan semua ciptaan alam ini. Dan umurnya mendahului makhluk yang mukallaf. Sejarah peradaban manusia, kalau dikira daripada fosil yang boleh dijumpai, walaupun ini sejarah tidak ada kata kepastian berapa umur manusia. Kalau mengikut Profesor Naqib Al-Atas, dalam 50.000 tahun lebih kurang. Betul hawali, lebih kurang. Walaupun kalau dijumpai dengan fosil-fosil itu katanya mungkin berjuta tahun. Falhasil, baik itu yang dijumpai fosil-fosil itu adalah merupakan satu makhluk yang pernah wujud di muka bumi. Buminya lebih ada sebelum itu makhluk. Langit pun ada sebelum itu makhluk. Tapi bermula daripada dicipta, langit, bumi dan semua ciptaan ini tak berubah. Macam tu. Kalau ini ada dengan kebetulan, macam fahaman golongan tertentu yang mengatakan alam ini wujud dengan satu kebetulan, dengan berlakunya satu Big Bang, ya, satu pecah dan terus menjadi satu sistem yang teratur, saya rasa tak ada akal waras yang akan berkata demikian, kecuali kalau dipaksakan, nak diwaraskan akal untuk berfikir begitu. Tidak ada satu sistem yang begitu rapi kecuali ada yang meletakkan itu sistem. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, dan ayat itu ketika turun kepada Nabi SAW menyebabkan Nabi menangis karena risau akan tuntutan ayat tersebut kepada kita yang diberi akal untuk berfikir, sehingga Nabi menangis dan memberikan ancaman. Satu hari baginda Rasulullah setelah sholat malam di rumahnya, lalu dikumandangkan azan, Nabi keluar, didapati kesan titisan air mata pada wajah Nabi. Lalu ditanya oleh Bilal, "Atabki ya Rasulullah? Adakah kamu baru menangis wahai Rasulullah?"
Kata baginda Rasulullah, "Ya Bilal, laqad unzilat ilayya al-barihata ayatun wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha." Wahai Bilal, semalam diturunkan kepada saya ayat-ayat, celaka orang yang baca dan tidak bertafakkur. Secara spesifik ayat itu, walaupun semua ayat kita diperlukan untuk bertafakkur, afala yatadabbaruna al-Qur'an? Tidakkah kamu bertafakkur kepada isi kandungan Quran? Tapi dalam hadis ini secara spesifik Nabi menyebutkan ayat-ayat tertentu yang Nabi memberikan statement pada ayat itu, celaka yang baca tak bertafakkur. Yakni berbandingkan kepada ayat-ayat yang lain, pada ayat ini ancamannya lebih kuat dan lebih berat kepada orang yang membaca dan tidak bertafakkur. Seakan-akan mewajibkan ketika membaca ayat itu untuk bertafakkur yang dalam tentang ayat-ayat tersebut. Apakah itu? Ya tentang ayat kauniyah tadi itu. Apa katanya? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Sesungguhnya di dalam ciptaan langit-langit dan bumi. Ini menyentuh tentang langit dan juga bumi. Langit ini bila mana diartikan secara bahasa adalah segala yang ada di atas itu langit. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan hujan turun daripada langit walaupun ianya turun daripada awan. Tapi awan itu karena ada di atas, maka dikatakan ia langit. Allah juga mengatakan wa fis sama'i rizqukum, dan di langit itu rezeki kamu. Macam mana rezeki bisa boleh dikatakan di langit? Yakni maksudnya hujan yang turun, yang dengan turunnya hujan akan tumbuh-tumbuhan dan dimanfaatkan sebagai rezeki untuk manusia. Maka Allah nisbahkan atas itu atau awan yang menurunkan hujan, disitulah rezeki. Ini rezeki kamu di langit. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Dan langit itu segala yang di atas. Adapun bumi segala yang di bawah. Inna fi khalqis samawati. Sesungguhnya di dalam ciptaan langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wa ikhtilafil laili wan nahari. Dan perubahan siang dan juga malam. Yang ini memerlukan kepada matahari dan juga kepada bulan yang terkait dengan masalah siang dan juga malam. Waqtilafil laili wan nahari, dan juga melibatkan tentang masa, tentang bulan, tentang tahun. Bukankah kita kalau kalau perubahan siang malam sekarang tanggal 1, 2, 3, 4, 5, daripada mana kita tahu 1, 2, 3, 4, 5? Kan daripada bulan. Kita tengok bulan, anak bulan dulu besar sikit, kita boleh tahu perubahan masa, pertukaran siang dan malam yang padanya kita tahu tarikh juga melibatkan bulan. Pada masa yang sama melibatkan matahari, karena kita tak akan tahu malam kecuali matahari terbenam. Dan terkait juga dengan matahari dan juga bulan. La ayatin liulil albab. Terdapat ayat-ayat kebesaran Allah bagi orang yang berakal, bukan untuk semua, hanya yang berakal saja, yakni yang mahu menggunakan akalnya untuk bertafakkur tentang ciptaan langit dan bumi serta perubahan siang dan juga malam. La ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Yaitu tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Siapa? Yang mengingati Allah berdiri, berduduk dan juga berbaring. Dalam setiap keadaan itu yatafakkarun, bertafakkur tentang ciptaan langit dan juga bumi. Setelah bertafakkur baru Rabbana ma khalaqta hadza. Bila orang-orang mengatakan ya Allah, engkau tidak ciptakan ini dalam keadaan sia-sia, batil. Bila dia mengatakan demikian, setelah bertafakkur otaknya dipakai untuk berfikir. Semakin kenal dengan Allah setelah bertafakkur. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Al-Haddad. Bertafakkur dengan ayatul kauniyah akan mengenalkan kita, memakrifatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba tengok ulang ini.
Barang siapa yang menumpukan pemikirannya terhadap semua itu, ciptaan Allah, langit, bumi dan seterusnya, niscaya akan bertambah ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Idan bertafakkur ayat akan mengenalkan kita kepada Allah, semakin kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ma'rifat seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala masing-masing ikut dia punya level. Tidak sama kenal seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang tertinggi sekali orang yang kenal kepada Allah adalah para anbiya dan para rasul, dan bergantung kepada kadar ma'rifat seseorang kepada Allah, disitulah kemuliaan yang Allah berikan kepada orang tersebut, bergantung sejauh mana dia kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Walihada kenapa dikatakan wala alimun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Orang satu alim lebih dahsyat berbandingkan kepada syaitan daripada orang yang ahli ibadah. Ibadahnya orang alim jauh lebih bermakna berbandingkan kepada ibadahnya orang yang tidak alim. Lalu satu hari syaitan ada di luar. Dia nak kacau kepada orang yang ibadah di dalam masjid. Tapi syaitan tak berani masuk dalam masjid. Katanya di dalam masjid itu ada seorang ibadah, yang satu tidur. Syaitan nak hampiri kepada yang ibadah, nak dikacau, tapi tak berani masuk. Katanya ketika ditanya kenapa tidak masuk untuk mengganggu, katanya nafas orang yang tidur tu boleh bakar saya. Yang tidur alim, arif billah. Yang salat tadi tidak arif billah. Salat hanya fokus kepada ibadah ritual, tanpa penghayatan. Apa yang membezakan dalam ibadah ini keberkesanannya pada ibadah kepada diri seseorang. Adapun ibadah gerakan fizikal ini bukan yang menjadi ukuran utama, tapi penghayatan kepada ibadah itu yang membawa kesan. Orang munafik juga ibadah. Orang khawarij hari-hari berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin Quran pun dihafal. Keberkesanan ibadah, penghayatan kepada ibadah, tafakkur kepada ibadah yang dilakukan. Walihada bertafakkur kepada ayat al-kauniyah akan membawa kita ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bahagian pertama untuk bertafakkur. Kalau Allah berfirman, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Sanurihim, kami Allah akan tunjukkan kepada mereka. Siapa di sini mereka? Al-mukallafin, al-jin wal ins. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami fil afaq, di ufuk ini, yakni alam. Wa fi anfusihim, dan kepada diri mereka sendiri, manusia itu sendiri. Jadi keajaiban Allah pada ufuk, kepada manusia itu sendiri pun tanda keajaiban Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan kepada diri kamu sendiri adakah kamu bertafakkur? Walihada fil athar disebutkan man arafa nafsahu arafa rabbahu. Orang yang kenal dirinya, dia kenal kepada Tuhannya, yakni yang bertafakkur kepada diri sendiri. Mudah untuk kenal kepada Tuhan, tapi sedikit yang mengamalkan untuk kenal kepada Tuhan melalui diri sendiri. Fi anfusikum afala tubsirun, dan kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu bertabassur, bertafakkur, bertadabbur kepada diri sendiri. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq. Jenis tafakkur yang lain, kata Imam Al-Haddad, jenis berfikir yang lain ialah meneliti tentang nikmat-nikmat serta pemberian-pemberian yang Allah khususkan bagi setiap hambanya, sama ada berkaitan dengan urusan agama seperti ilmu, ataupun dalam urusan dunia seperti harta, jawatan dan seterusnya. Manakala berfikir dalam hal-hal itu, berfikir dalam hal nikmat, tentu akan mencetuskan bertambahnya cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan memperbanyak bersyukur kepadanya. Al-insanu jubila ala hubbi man ahsana ilaih.
Manusia ini tabiatnya, sifat semula jadinya akan sayang kepada orang yang berbuat ihsan kepadanya, berbuat baik kepadanya. Maka bertafakkur melalui ihsan Allah kepada kita dengan nikmatnya akan melahirkan rasa cinta kita kepada Allah karena Allah berbuat ihsan kepada kita, dan sifat semula jadi manusia cinta kepada orang berbuat ihsan kepadanya. Bukankah kita akan sayang kalau orang bagi kita ihsan, tolong kita, bantu kita? Ini tabiat manusia. Walihada dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, ahibbullaha lima yadhukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena Allah yang memberi nikmat kepada kamu. Artinya nikmat Allah bila mana kamu renungi, kamu hayati, kamu akan cinta kepada Allah. Mencintai Allah melalui nikmat, ini jenis yang kedua daripada faedah tafakkur yang dapat melahirkan cinta kita kepada Allah adalah bila mana kita bertafakkur tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Ada yang kedua, bertafakkur tentang nikmat. Walihada rukun utama kepada orang yang mendapatkan nikmat, yang pertama adalah mengenali nikmat itu datang daripada Allah. Yang kedua, memuji kepada Allah yang memberi nikmat. Yang ketiga, melakukan syukur nikmat sesuai dengan nikmat itu diberi. Yang keempat adalah mencintai Allah melalui nikmat Allah. 4 perkara sikap yang perlu ada kepada mukmin muslim kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ditunjukkan bila mana diberi nikmat. Yang pertama, syuhudul mun'im, menyaksikan yang memberi nikmat. Yang pertama sekali, menyaksikan kepada yang memberi nikmat. Kadang-kadang orang dapat nikmat karena terlalu terlalu gembira sehingga lupa karena gembiranya terhadap nikmat kalau nikmat itu datang daripada yang maha memberi Subhanahu wa ta'ala. Tadhakkurul mun'im min khilalin ni'mah, mengingati yang memberi nikmat melalui nikmat. Yang pertama. Yang kedua, bersyukur lafzi. Yang ketiga, mempergunakan nikmat demi tujuan nikmat itu diberi. Yang keempat, menyayangi kepada yang memberi nikmat. Ini jenis tafakkur yang kedua. Tafakkur kepada nikmat-nikmat Allah. Masing-masing kiaskan. Yang dapat nikmat harta, yang dapat nikmat sehat, yang dapat nikmat apa saja. Cintailah Allah melalui nikmat yang diberi oleh Allah SWT. Kemudian Imam Al-Haddad menceritakan jenis tafakkur yang lain. Yang lain lagi, yakni kepada jenis tafakkur. Tadi yang pertama, tafakkur kepada ayat Allah akan melahirkan ma'rifah. Bertafakkur tentang nikmat akan melahirkan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada berapa faedah di sini? 2. Ma'rifatullah dan juga mahabbatullah. Kenal Allah, ma'rifat kepada Allah dan sayang Allah. Yang ketiga, yang lain lagi hendaklah Anda memikirkan kebesaran hak-hak Allah terhadap diri kamu. Manakala Anda pula terus-menerus mencuai dan melalaikan hak-hak ketuhanannya, memikirkan di dalam hal-hal serupa itu pula akan mencetuskan perasaan takut, gentar dan malu kepada Allah Ta'ala, dan seterusnya akan menaikkan semangat untuk bersungguh-sungguh dalam mentaatinya serta menunaikan segala hak-haknya yang tercuai sebelum ini. Kenali hak Allah, kenali kekurangan diri di dalam menunaikan hak Allah. 2 perkara. Mengenali hak Allah dan mengenali kecuaian diri di dalam menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Mengenali hak Allah, kita akan punya rasa sanjung kepada Allah, membesarkan Allah sebab haknya terlalu besar. Hak yang begitu besar akan menyebabkan kita membesarkan Tuhan yang punya hak itu. Adapun yang kedua, aspek yang kedua, melihat kekurangan diri di dalam memenuhi hak Allah yang besar akan melahirkan perasaan malu karena kita tidak dapat menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala.
Faham tuh? Paham tak paham? Kenal kepada hak Allah yang besar akan menyebabkan kita membesarkan Allah. Ketidakmampuan kita menunaikan hak Allah yang besar akan menyebabkan kita malu kepada Allah karena tak mampu tunaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita tahu besarnya hak Allah Subhanahu wa taala, kita cukup bagi kita untuk melihat bagaimana hak orang tua yang begitu besar kepada anak. Sehingga anak akan malu kepada orang tuanya bila mana tidak dapat menunaikan hak orang tuanya. Tak boleh buat happy orang tua, anak itu malu. Kadang-kadang aku tak berani jumpa nak tunjuk muka dengan orang tua aku karena malu. Maksudnya tidak dapat membuat gembira atau memberikan apa yang diharapkan oleh orang tuanya. Allah walihada di dalam beberapa hadis yang dinyatakan oleh Nabi SAW terdapat golongan malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagai perbandingan kepada kita bagaimana besarnya hak Allah Subhanahu wa taala. Ada satu malaikat dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, bermula daripada dicipta sampai hari kiamat berdiri salat sepanjang hidup. Berapa tahun Allahu alam, tak boleh nak kira, mula daripada umurnya malaikat itu. Ada malaikat yang lain dicipta dalam keadaan rukuk ataupun sujud. Mula dicipta sampai hari kiamat rukuk dan sujud. Jumlah malaikat ini berlipat kali ganda daripada manusia. Sehingga bila mana tiba hari kiamat nanti mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka akan mengatakan, "Ya Rabbana ma'abadduka haqqal ibadah." Wahai Tuhan kami, mohon maaf kami tak dapat tunaikan hak ibadah kepada kamu. Walaupun tak berganjak daripada rukuknya, daripada sujudnya, daripada berdirinya, masih mengatakan kami belum cukup menempatkan hak Engkau sebagai Tuhan untuk kami sembah. Apa kurangnya ibadah malaikat dalam hal ini? Tidak kurang, tak berganjak pun. Tapi karena besarnya hak Allah itu yang tak boleh diukur dengan kalau malaikat yang dicipta tadi mula daripada cipta sampai hari kiamat itu sudah memadai hak Allah sebagai Tuhan, ya hak Tuhan terbatas dengan ibadahnya malaikat itu. Siapa yang boleh membatasi hak Allah Subhanahu wa taala boleh cukup disembah oleh malaikat? Ini Tuhan yang kehebatannya luar biasa. Bukankah dalam hadis dikatakan kalau semua makhluk ini berada dalam keadaan hati orang yang paling bertakwa, tak berubah kedudukan Allah sebagai Tuhan. Kalaupun semua makhluk ini berada dalam orang yang paling teruk, tak berubah pun kedudukan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Yakni kebesaran Allah tidak boleh diukur dengan ibadahnya seluruh manusia atau seluruh makhluk. Hak Allah jauh lebih besar daripada ibadah yang dilakukan oleh semua makhluk. Fahimtum? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tetap mengabdikan diri kepada Allah dengan ibadah yang lebih walaupun dosanya sudah diampunkan, tak ada dosa pun. Bukankah ketika ditanya ketika kakinya bengkak terlalu lama berdiri, kemudian Nabi menjawab, bukankah aku sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur? Yani menjadi hamba yang bersyukur. Bersyukur kepada apa? Bersyukur menjadi hamba kepada Allah. Olehada gal Sayyidina Yusuf An-Nabhani, apa dia kata? Apa kata syair itu? Wa mimma zadani syarafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta gawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadali nabiyya. Apa dia kata?
dan apa yang menambahkan aku ini bangga dan gembira. Sehingga kegembiraan saya, kalau boleh saya nak pijak itu Suraya, planet Suraya, kalau boleh nak pergi naik, nak tunjukkan gembira. Apakah menyebabkan dia gembira? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Masuknya saya dalam seruan engkau wahai Allah, untuk saya dipanggil wahai hambaku. Yakni diakui sebagai hamba itu sudah satu keistimewaan. Dan engkau jadikan untuk aku Nabi Muhammad Nabi yang paling baik. Itu sudah cukup bagi aku. Engkau panggil aku hamba engkau, itu satu kemuliaan. Dan engkau jadikan aku umat Nabi Muhammad pun kemuliaan yang lebih. Yakni tambahan lagi kemuliaan. Walihada orang itu boleh mengaku Allah sebagai Tuhan. Adakah dia akan diakui oleh Allah sebagai hamba? Soalan itu yang perlu untuk dijawab. Tapi bukan saya dan bukan semua yang menjawab. Yang menjawab adalah Allah Subhanahu wa taala. Minta pengakuan dari Allah untuk diakui sebagai hamba. Memang kita semua hamba kepada Allah, tapi nak diakui sebagai hamba oleh Allah, itu yang menjadi persoalan besar. Kalau kita diakui sebagai hamba oleh Allah, oh, Tuhan akui kita sebagai hamba. Faham tuan? Hal-hal yang ketiga, mengenali kebesaran hak Allah untuk kita takut kepada Allah. Mengenali kekurangan diri di dalam menunaikan hak Allah untuk kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, hendaklah anda memikirkan perihal dunia, bertafakur kepada hal keduniaan, dan betapa cepatnya dunia itu lenyap dari genggaman seseorang. Di samping itu padanya terdapat terlalu banyak kekeruhan hidup dan kemasyhulan atau kesibukan orang yang mengejarnya, mengarahkan pemikiran kepada bencana-bencana dunia ini dan mencetuskan perasaan zuhud, akan mencetuskan perasaan zuhud di dalam diri serta menjadikan seseorang itu merenggangkan diri daripadanya dan mengurangkan cinta kepadanya. Bertafakur tentang dunia. Macam mana bertafakur tentang dunia? Melihat banyaknya musibah dalam dunia, banyaknya problem. Umur dunia singkat, tidak ada yang dibawa oleh seseorang di dunia ini bila mana dia berpindah ke alam barzakh. Yakni melihat kepada dunia, tidak ada apa yang boleh nak dibawa pergi ke akhirat kecuali amal yang saleh. Walihada qala Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah, mengatakan kepada dunia, ya dunia, hai dunia, ghurri ghairi yadin wallah.
مقاما محمودا لك يتهمك لا تفرد ومن شرف العافية. Qala Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ya dunya ghurri ghairi, wahai dunia tipulah selain aku. A ilayya tashawwafti, adakah kamu kepada saya nak tipu kepada saya? Wa qad talaqtuki thalathan la raj'ata li ba'daha abada. Aku dah ceraikan engkau 3 kali, tak ada rujuk lagi dah. Umruki qasir, engkau punya umur ini singkat. Wa aishuki hagir, kehidupan dengan engkau ini hina. Wa khataruki kabir, dan bahaya kamu itu besar. Oleh hadza qala Imam Al-Haddad, apa katanya? Wadih dunya daniyah, ini dunia daniyah, namanya saja dunia. Tahu apa arti itu dunia dalam bahasa Arab? Daripada kata daniyah. Daniyah artinya hina, rendah. Tidak diberi nama dunia ini dunia kecuali karena hinanya itu dunia. Itu dunia bukan bahasa Melayu, bahasa Arab, dunia. Wadih dunya daniyah, ini dunia daniyah, hina. Hawadithuha kathira, kejadiannya macam-macam. Wa isyaduha hagira, kehidupannya pun juga hina, tak boleh selesa. Hidup dunia problem, sakit, masalah ini macam-macam, tak boleh selesa. Wa isyadha hagira wa muddatha qasira, dan juga umurnya pun juga singkat. Allah, berapa umur dunia ini dikatakan singkat oleh Imam Al-Haddad. Sayyidina Ali qabluh kan yaqul wa umruki qasir, umur kamu ini singkat. Dunia ini singkatnya umur bergantung kepada penghuninya siapa. Kalau dunia ini sudah umurnya pun singkat, walaupun entah berapa juta tahun umurnya, tapi berapa orang yang duduk di dunia sudah silih berganti. Daripada jin sebelum manusia, daripada siapa saja makhluk, sudah semuanya habis. Dunia masih ada, orangnya sudah tidak ada semua. Wadih dunya daniyah, hawadidha kathira, wa isyadha hagira, wa muddadha qasira. Kemudian apa katanya? Fatuba thumma tuba liman minha tahadzar. Sungguh bertuah dan sungguh bertuah siapa orang yang berhati-hati dengan dunia. Wa talaqha, dan menceraikan kepada dunia. Wa fi ta'atir rahmani syammar, dan kepada ketaatan kepada Allah dia bersiap-siap untuk buat taat. Allah. Manusia sekarang bukan nak ceraikan, niat nak ceraikan dunia tak ada. Engagement selalu dengan dunia. Dhaif, kita manusia dhaif. Tafakkar fi fanaha. Macam mana kita boleh tahu berinteraksi dengan dunia ni? Tafakkar fi fanaha. Berfikirlah tentang sirnanya ini dunia. Wa fi kasrat anaha, dan banyaknya penderitaan dalam dunia. Wa fi qillat ghinaha, dan sedikitnya kekayaan kepada dunia. Sedikitnya kekayaan kepada dunia ini bergantung keperluan kita. Kita makan pun satu pinggan, bukan satu dulang nak habiskan satu orang. Pakaian yang kita pakai pun satu helai, 2 helai saja yang lekar, walaupun yang lain pun disimpan dalam almari. Duit yang kita pakai berdasarkan dengan keperluan saja, selebihnya kita simpan, yang satu hari boleh berpindah hak kepada orang lain. Wa fi qillat ghinaha fatuba thumma tuba liman minha tahadzar wa talaqha wa fi ta'atir rahmani syammar. Kalau orang yang berfikir tentang keduniaan dengan cara demikian, maka akan timbul zuhud di dunia. Apa maknanya zuhud di dunia? Kita maksudnya menceraikan dunia ini, dia bukan tak mau dengan dunia, tapi tidak terbelenggu dengan dunia. Dijadikan dunia jembatan menuju kepada al-akhirah. Orang yang paham tentang nilai keduniaan, maka akan lahir padanya perasaan zuhud. Yang terakhir seterusnya, hendaklah anda memikirkan pula tentang hari akhirat. Setelah berfikir dunia, berfikir tentang al-akhirat dan keabadiannya. Nikmat-nikmat yang kekal dan kelezatannya yang tidak terhingga, serta kegembiraannya yang tidak berpenghujung. Memikirkan hal-hal ini akan mencetuskan cinta untuk mengutamakan akhirat lebih daripada dunia. Bertafakur tentang akhirat, tentang syurga, kenikmatannya, akan lebih kita mendahulukan akan akhirat berbandingkan kepada dunia. Sebab dunia kenikmatannya tidak kekal, akhirat kekal.
bahagia dunia tidak kekal, bahagia di akhirat kekal, maka dengan demikian penilaiannya seseorang akan mendahulukan akan akhirat berbandingkan kepada keduniaan dan menambah cita-cita untuk mencapainya serta berusaha sungguh-sungguh untuk beramal karenanya dengan cara berpikir dan cara-cara berpikir yang lain ada banyak lagi, kata Imam Al-Haddad. Hanya dibatasi kepada berapa tadi? Tentang ayat Allah, nikmat Allah, hak Allah, tentang dunia dan tentang akhirat. 5 perkara. Dan cara-cara berpikir yang lain ada banyak lagi. Setiap pandangan batin seseorang hamba itu luas dan meliputi segala sesuatu dan ilmunya mendalam dan juga luas pula, maka pemikirannya pun menjadi lebih besar dan lebih banyak lagi. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Muka surat cetakan yang lama 470, sentiasa mengingati mati. Walaupun tajuk ini sudah diperbahaskan sebelumnya oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Dalam bab-bab sebelumnya sudah diperbahaskan tentang mengingati mati. Akan tetapi diletakkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad penghujung dalam kitab Nasihat Agama dan Wasiat Iman tentang mengingati mati sebagai satu peringatan bahwasanya setiap permulaan ada penghujungnya. Setiap ada permulaan ada akhirannya. Kitab ada permulaannya, ada akhirannya. Umur ada awalan, juga pun ada akhirannya. Dan akhir daripada umur itu adalah kematian. Diingatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya ini dengan diletakkan tajuk terakhir tentang mengingati mati sebagai satu peringatan agar supaya kita bersiap sedia untuk menghadapi kematian dan bersiap sedia menghadapi selepas kematian. Bersiap sedia menghadapi kematian dan bersiap sedia menghadapi setelah kematian. Kita dalam kehidupan keseharian banyak planning yang dibuat oleh manusia sebagai satu persiapan kepada perkara yang akan dihadapi di hadapan. Contohnya, kita tahu bateri handphone itu akan habis. Walaupun awalnya dah full, tapi lama-lama akan habis. Apa yang dibuat oleh manusia bila mana dirinya sedar bateri handphone akan habis, dia akan bawa charger. Dululah sebelum ada power bank, akan guna bawa charger pergi mana? Tidak pergi satu tempat rumah siapa saja, mana ada tempat nak masukkan. Sebab tahu ini penting dan dia tak mahu bateri itu habis sehingga selalu dipenuhi. Ini planning pada handphone dan kegunaannya. Ketika power bank ada, maka lebih selesa lagi. Tak bawa charger pun juga, cukup bawa power bank. Dalam kereta pun kita boleh cas handphone. Kita naik kereta, kita tahu jarum minyak itu full, setengah atau sampai kepada empty. Maka kalau kita sudah sampai kepada tahap yang ini, tengok berapa kilometer lagi akan ada stesen minyak atau tidak. Maka kita pun planning ini akan habis. Apa kita punya rancangan kalau minyak ini habis? Tentunya kita tak akan mungkin terus, tak apalah habis-habis dah. Tak mungkin dia akan berfikir begitu. Tapi dia akan plan di mana stesen minyak paling dekat untuk kita isi lagi minyak. Walaupun dia tahu kalau akan ada penghujung kepada setiap apa saja yang ada pada manusia. Bateri ada penghujungnya, minyak pun demikian dan semua. Tapi manusia ada planning. Yang terbaru dan itu menjadi fikiran kepada semua orang. Masa muda kita bekerja, lepas tu simpan di KWSP,
Ya. Ya, kedua SP. Untuk apa itu? Untuk masa tua nanti, ketika sudah tidak bekerja. Karena masa tua nanti tak boleh bekerja, tak ada income apa, dia ada simpanan juga. Bila dia simpan itu, masa dia muda bekerja. Bukankah ini planning manusia? Kita kena mesti ada planning masa depan di akhirat nanti. Macam mana charger, macam mana power bank, macam mana minyak, macam mana KWSP itu pun juga. Kita mesti ada simpanan di sini untuk di akhirat nanti. Al-Imam Al-Haddad meletakkan dalam kitabnya sini penghujung sentiasa mengingati mati, sebagaimana ini pengakhiran kepada kitab. Diakhiri dengan penghujungnya, diingatkan dengan kematian. Kalau kita yang baca akan juga mati, seperti mana penulis pun sudah berpindah ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Adapun pendek harapan untuk hidup terus memperbanyak adapun pendek harapan untuk hidup terus memperbanyak mengingati mati serta menyediakan diri untuk menghadapi mati itu ada banyak manfaatnya dan besar gunanya bagi manusia. Imam Al-Haddad akan menyentuh apakah faedah seseorang mengingati mati. Sebab siapa yang merasa ajalnya sudah dekat dan sentiasa mengingati mati pada sepanjang masa, niscaya dia akan bergiat sungguh-sungguh untuk beramal saleh di setiap masa dan meninggalkan kerja-kerja yang tak guna atau bermalas-malas untuk beramal. Ini buah pertama orang yang sentiasa ingat mati, semangat untuk berbuat taat dan terelak daripada malas. Sebahagian orang tak mau diingatkan kepada mati. Karena apa? Karena kalau ingat mati tak boleh selesa hidup. Kalau ingat mati nak gembira, kalau mati jap lagi macam mana? Sebahagian orang memahami perkara sedemikian sehingga tidak mahu kehilangan kenikmatannya dengan mengingati mati, walaupun mati itu kalau tak diingat bukan pun makin jauh itu mati untuk kita tak mati. Kematian akan datang, kita ingat atau kita tak ingat. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Gal katakan wahai Rasulullah Muhammad, kematian yang kamu lari daripadanya, lari daripada kematian itu mengelak. Baik, lari maksudnya di sini bukan dia tak mau mati, tak mau ingat kepada mati. Tak seorang pun yang boleh meyakinkan kepada dirinya dia boleh lari daripada mati, boleh terus panjang umur. Tak seorang pun akan berfikir demikian. Setiap orang pasti tahu akan dirinya satu hari akan mati, karena di hadapan matanya siapa saja di hadapannya mati. Kematian di hadapannya hari-hari dinampak. Macam mana akan mengelak, akan lari daripada kematian? Yang ada lari ingatannya daripada mengingati mati. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kematian yang kamu lari daripadanya, yakni lari dari mati, yakni menjauhkan diri dari mati. Fa innahu mulaqikum, itu mati ada di hadapan kamu, dia yang akan jumpa kamu. Yakni kalau orang lari, maksudnya lari daripada sesuatu. Kalau lari dia semakin jauh, kematian tak, dia akan di hadapan. Di mana kita lari? Ke utara, ya lari, mati itu di utara situ. Kita pergi selatan, ya mati itu tunggu kita di hadapan. Dia tak tentu, tak berada di arah itu mati, tapi sentiasa akan berada di hadapan kita. Fa innahu mulaqikum, sesungguhnya kematian itu yang akan jumpa kamu. Summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Idzan, orang yang sentiasa mengingati mati akan menambah taat, kurang untuk bermalas. Yang kedua, di samping itu ia akan sentiasa berzuhud terhadap mata benda dunia,
sambil berusaha untuk mengajar kebaikan untuk akhirat. Dikatakan berzuhud akan keduniaan, yakni tidak menyibukkan banyak masa untuk dunia yang tak ada kaitan langsung dengan akhirat. Akan kurang banyak borak-borak. Akan kurang buang masa untuk perkara yang harus, apatah lagi yang makruh, apatah lagi yang haram. Sebab dirinya tahu, dengan menghabiskan masa untuk hal yang harus, dia la pahala dapat, wala dosa dapat. Tak dapat apa-apa, tapi waktu tetap terbuang. Kalau yang makruh, kalau dia ditinggalkan, maka dia dapat pahala. Maka kalau yang harus sahaja, akan sia-sia masa dipergunakan, apatah lagi yang makruh, yang lebih menghampirkan seseorang kepada yang haram, apatah lagi yang haram. Zuhud di sini, zuhud akan keduniaan yang tidak ada nilai manfaat langsung akan al-akhirah. Kemudian ia akan segera bertaubat. Yang ketiga, dari segala dosanya, kembali kepada Allah Ta'ala, menjauhkan diri dari segala kelakuan yang boleh menghalangnya dari berbuat taat kepada Allah Ta'ala, dan sentiasa memilih jalan yang diridhai. 3 perkara disebutkan oleh Imam Al-Haddad kepada orang yang sentiasa ingat mati: semangat untuk beramal, zuhud daripada hal-hal keduniaan. Yang ketiga adalah sentiasa akan bertaubat karena khawatir bila mana tiba kematian sementara masih berbuat dosa, khawatir dosa itulah yang menjadi penghalang untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, orang yang panjang harapan untuk hidup lama di dunia dan kurang ingatan kepada mati akan bersikap berlawanan dengan yang di atas tadi. Apa? Malas untuk beramal, menunda-nunda untuk beramal, nanti, esok, lusa, minggu depan, bulan depan, tahun depan, 10 tahun lagi untuk beramal. Sebab apa? Planningnya untuk dunia panjang. Bila mana makin panjang planning dunia, makin panjang juga planning akhirat untuk diakhirkan. Nanti saja. Walaupun dia tidak dapat menjamin apa yang akan berlaku kepadanya pada hari esok. Walihada kun fit i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramallah kamu untuk dunia seakan-akan kamu akan hidup selama-lamanya. Beramallah kamu untuk akhirat seakan-akan kamu akan mati esok. Kenapa dikatakan demikian? Karena manusia bila mana hal keduniaan lebih untuk berfikir jauh, yakni planningnya jauh. Tapi akhirat tidak terlintas untuk difikirkan apa yang perlu disediakan. Makanya untuk dunia, oke, tak apa berpikir jauh. Untuk akhirat seakan-akan kamu mati esok. Supaya diingatkan tidak terbawa terlalu jauh dengan keduniaan. Sebelum ini, kata Imam Al-Haddad pada permulaan karangan buku ini, dan sebelum membicarakan bab tentang keutamaan ilmu pengetahuan, saya, kata beliau, telah menyentuh sebanyak sedikit tentang kelebihan pendek harapan untuk hidup di dunia, serta sentiasa merasakan bahwa ajal manusia itu terlalu dekat dengannya, dan sebagainya. Dalam hadis Nabi, kematian itu kepada manusia lebih hampir daripada syirak na'lih. Syirak, selipar itu, tali yang menutup bahagian kaki yang atas, itu namanya syirak. Kata Nabi, kematian kepada manusia itu lebih hampir daripada tali selipar kepada kaki yang memakai selipar itu, yakni sangat hampir kepada seseorang. Jadi di sini tidaklah perlu saya untuk membicarakan semula apa yang telah saya bicarakan sebelumnya. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Kullukum yuhibbu ay yadkhulal jannata?" Qalu na'am ya Rasulullah. Qal qassiru fil amali
wa athbitu ajalakum baina absarikum wastahyu minallahi haqqal haya. Nabi bersabda, apakah kamu sekalian suka masuk syurga? Jawab para sahabat, tentu suka ya Rasulullah. Kata Rasulullah, pendekkanlah cita-cita, yaitu untuk hidup menongkat langit, dan pamerkan ajal kamu di hadapan mata, yakni sentiasa ingat mati. Jaga kesopanan baik-baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal istahyu minallahi haqqal haya. Malulah kamu, sopanlah kamu kepada Allah dengan semalu mungkin, sesopan mungkin. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kita pun malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah, bukan macam tu. Malu kepada Allah bukan ungkapan lisan sahaja, tapi perbuatan dan kriteria. Nabi memberikan tanda-tanda orang itu malu kepada Allah. Apa katanya? Inna man istahya minallahi haqqal haya falyahfadhir ra'sa wa ma wa'a wal yahfadhil batna wa ma hawa wal yadhkuril mauta wal bila wa man aradal akhirata tarakal hayatad dunya. Orang yang malu kepada Allah menjaga kepala dan apa yang ada di sekelilingnya. Menjaga kepala dan apa yang ada di sekelilingnya. Apa yang ada di sekeliling kepala? Mata, pendengaran, mulut. Bahagian daripada yang perlu dijaga. Itu orang yang malu kepada Allah. Pertama. Yang kedua, wal yahfadhil batna wa ma hawa. Menjaga perut dan sekelilingnya. Di sekeliling perut kemaluan, sekeliling perut, dalaman isi perut makanan itu yang halal. Itu pun juga orang yang malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun orang mengaku malu kepada Allah kalau matanya tidak malu, telinganya pun tidak, mulutnya pun tidak, omong kosong. Orang yang jaga mata, mulut, telinga malu kepada Allah, perutnya tak dijaga, kemaluannya tak dijaga, omong kosong. Yang ketiga, wal yadhkuril mauta wal bila. Orang yang malu kepada Allah, ingat kepada kematian dan kebinasaan di dalam kubur. Al bila, hancurnya badan dimakan tanah. Yang keempat, wa man aradal akhirata tarakal hayatad dunya. Siapa orang yang mahu negeri akhirat, maka dia akan membelakangkan kehidupan dunia. Itu orang yang malu kepada Allah. Ada berapa kriteria? 4. Rasulullah SAW sentiasa mengucap di dalam doanya kata-kata berikut. Allahumma inni a'udzubika min dunya tamna'u khairal akhirah, wa a'udzubika min hayatin tamna'u khairal mamat, wa a'udzubika min amalin yamna'u khairal amal. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari dunia yang menghalang kebajikan untuk akhirat. Aku berlindung kepadamu dari kehidupan yang menghalang kebajikan untuk mati. Dan aku berlindung kepadamu dari cita-cita yang mengganggu kebajikan untuk beramal. Berkata Siti Aisyah radhiyallahu anha, wahai Rasulullah, adakah orang yang bukan syahid boleh dibangkitkan bersama dengan para syuhada? Jawab baginda, na'am. Man yadhkuril mauta fil yawmi wal laylati 20 marratan. Boleh, yaitu orang yang mengingati mati sebanyak 20 kali pada siang dan malam. Satu hari 24 jam. Kita suruh tidur 4 jam saja, selebihnya ingat mati. Kita tidur pun 8 jam dah. Belum jam tepi jalan situ. Bila nak ingat mati? Bersabda Rasulullah SAW, ini teguran langsung kepada kita.
Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min hadhihi al-ladzat fa innahu yumahhisu adh-dhunub wa yuzahhidu fid dunya." Perbanyaklah mengingat mati, kerana yang demikian itu akan mengurangkan seseorang itu melakukan dosa dan menjadikannya berzuhud di dunia. Apabila baginda ditanya tentang maksud firman Allah Subhanahu wa taala, "Afaman syarahallahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurin min rabbih?" Apakah orang yang dibukakan Tuhan hatinya untuk menerima Islam, maka ia mendapat cahaya daripada Tuhannya? Nabi tafsirkan, apa maksud orang yang diberi dadanya oleh Allah cahaya? Apa maksudnya? Inna an-nura idza dakhala al-qalba insharaha lahu as-sadru wanfatah. Qila fahal lidhalika min alamatin ya Rasulullah? Qala na'am, at-tajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khulud wal istidadu lil maut qabla nuzulih. Sesungguhnya cahaya, yakni hidayah itu apabila menerangi hati, terbuka lapanglah dada dan menjadi luas, yakni Tuhan punya hati tadi. Para sahabat bertanya, apa tanda-tandanya ya Rasulullah dada seseorang itu diberi cahaya dan menjadi lapang dan menjadi luas? Apa maksudnya? Baginda menjawab, merenggangkan diri daripada dunia yang memperdaya menuju kepada akhirat yang kekal jaya, serta menyediakan diri sebelum maut tiba. Menjauhkan diri daripada dunia, lebih cenderung kepada akhirat, bersiap sedia bila-bila masa untuk menghadapi kematian. Itu tanda orang yang yang mendapat cahaya di dadanya. La ilaha illallah. Nah, ba'd as-salihin macam-macam cara dibuat mereka untuk mengingati mati. Di Malaysia ini, kalau kita pergi ke mana? Pergi ke Sungai Cincin. Tahu Sungai Cincin? Ada masjid di situ. Di sebelahnya ada makam. Tuan punya makam itu yang mengimarahkan masjid atau membangun masjid Sungai Cincin. Di sebelahnya ada galian kubur. Ada galian kubur. Itu kubur bukan betul lah. Yakni sengaja digali, saiznya sebiji macam kubur. Itu tuan punya masjid yang makamnya dekat Sungai Cincin. Kalau lalai, kalau lupa, dia masuk dalam kubur situ dan berbaring agar supaya tidak lupa daripada mati. Tak perlu jauh-jauh lah pergi ulama yang dulu ini dekat Sungai Cincin yang ada ini. Saya difahamkan Tok Kopalo pun juga macam tu. Faham tu? Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah gali kubur, persiapan untuk mati. Hari-hari setiap saat mengaji di mana, di kuburnya situ. Diterangi rumahnya yang 3x6. Peliknya zaman kita sekarang ada kubur dibagi dibagi meja, dibagi entah katil. Allahu a'lam, mereka punya mentaliti untuk masuk dalam kubur dengan dihiasi seakan-akan akan menikmati dalam kubur dengan perhiasan zahir. Faham dong? Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Al-Bidayah, hendaklah anda sentiasa renungkan umurmu yang pendek itu, meskipun anda rasa boleh hidup selama 100 tahun. Jika dibandingkan dengan tempat tinggalmu di negeri akhirat yang kekal sepanjang masa. Renungkan juga betapa susah payah dan hinanya anda ketika mengejar dunia, sebulankah atau setahunkah, dengan harapan agar anda boleh hidup senang lenang selama 20 tahun misalnya. Tetapi mengapa tidak anda menanggung susah sedikit masa ketika hidup di dunia, agar anda merasakan kerehatannya di akhirat kelak sepanjang abad. Oleh itu, kata Imam Al-Haddad dan Imam Al-Ghazali ketika menceritakan tentang umur manusia ini
berdasarkan dengan hadis Nabi 60 sampai 70 tahun ikut purata. A'mar ummati ma baina 60 ila 70. Umur umatku antara 60 sampai 70 tahun, sedikit yang lebih daripada itu. Terdapat berbagai macam pandangan ulama, berapakah umur umat ini yang paling banyak, paling tua. Katanya Allahu alam, betul atau tidak Allah alam. Dalam sejarah Ibnu Suyuti pun menyebutkan umur Sayyidina Salman Al-Farisi 250 tahun lebih. Anas bin Malik 120 saya ingat. Sahabat Nabi SAW. Salah seorang daripada ulama bernama Imam At-Tabari, tapi bukan Imam Tabari yang tulis tafsir, bukan Imam Tabari yang lain. Umurnya 162. Pendengarannya masih elok, matanya masih elok, ingatannya pun masih elok. Orang pun hairan, apa resepinya sampai umur sekian pun masih segar bugar, masih cerdas, masih baik semua. Katanya, saya jaga anggota ini masa saya muda, di masa tua Allah jaga ini anggota. Karena Al-Ghazali mengatakan umur umat ini puratanya 60 sampai 70 tahun, sedikit yang lebih daripada itu. Itu kalau 60 tahun kata beliau, dengan apa yang diperlukan oleh manusia untuk tidur satu hari 8 jam, kiraannya adalah 20 tahun untuk tidur, bila mana umur orang 60 tahun. Kerana 8 jam dalam satu hari 24 jam, 8 jam 1/3-nya. Kalau 60 tahun potong 1/3 jadi 20 tahun untuk sleeping. Selebihnya masing-masing ikut ukur sendiri apa dia habiskan masa dengan umur yang Allah berikan kepadanya. Oleh hada orang yang orang yang merayakan hari jadi panjang umur, panjang umur. Bukan panjang umur, kurang umur. Sebab menghampiri kepada the end. Oleh itu hendaklah anda tidak memanjangkan harapan untuk hidup lama di dunia, sehingga anda merasa dirimu berat untuk beramal. Malah hendaklah anda mengira-ngira bahwa maut itu sudah hampir tiba, dan bisikkan ke dalam dirimu, biarlah aku menanggung susah hari ini, karena mungkin aku akan mati nanti malam. Kalau tidak malam ini, mungkin esok. Sebab maut itu tidak akan merenggut nyawaku pada masa yang tertentu, atau pada keadaan tertentu, atau pada umur yang tertentu. Ini di antara perkara yang gaib adalah perkara kematian. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Allah berfirman dalam Al-Quran, tak seorang pun tahu apa yang akan didapat rezekinya hari esok. Semacam mana tak ada seorang pun yang tahu di mana dia akan mati. Di bumi mana dia akan mati? Di office, di kereta, bisikal, di taman, sedang shopping, sedang melancong, sedang mahadari. Tak ada orang tahu. Walihada ba'du salihin kemana-mana bawa apa? Bawa kain kafan. Supaya ingat kemana dia pergi kalau kematian mungkin muncul di hadapan. Mengingatkan agar supaya tidak lalai. Dari antara mereka Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Habshi. Ahmad bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Hussein Habshi. Kemana-mana dia punya bag itu ada kotak kecil. Di situ ada kain kafan, ada hanut, ada perlengkapan untuk kematian. Masa meninggal dunia, pergi daripada Jeddah pergi ke Solo untuk hadir haul, ajal tiba di situ. Tak sempat nak balik pun, tapi sudah ready. Kain kafan yang dibawa. Faham dong?
kita semua juga musafir. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. Jadilah di dunia umpama kamu ini musafir atau orang yang sedang melintasi, yakni singgah di RNR. Ini dunia RNR. Destinasi kita adalah al-akhirah. Namun maut itu akan tiba dan tidak ditentukan masanya. Maka lebih baiklah aku bersedia untuknya daripada menyediakan diri untuk dunia. Aku mengerti bahawa hidupku di dunia ini hanya sementara sahaja, dan mana tahu yang sisa dari hidupku itu hanya untuk menyedut satu nafas sahaja, atau hanya tinggal satu hari sahaja. Ucapan-ucapan seperti ini, kata Imam Al-Haddad, harus diulang-ulangkan di hati setiap hari. Di antara nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah ada seorang di antara kamu yang tidur tanpa meletakkan wasiat. yakni supaya ingat kepada mati juga. Tadi orang nak ingat mati gali kubur sendiri. Wadhal Habib Ahmad mengingatkan kepada kita tentang bagaimana mati dengan membawa kain kafan. Di antaranya juga adalah hari-hari yang kita perlu untuk buat, letakkan wasiat. Kod malam itu tidur tak bangkit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ada wasiatnya. Man mata ala wasiyatin mata ala sunnah. Barang siapa yang meninggal dalam keadaan meninggal dunia dalam keadaan meninggalkan wasiat, maka dia meninggal dalam keadaan sunnah, yang dalam keadaan baik. Letakkan wasiat. Paksalah diri supaya cekal dan sabar untuk menjalankan tugas-tugas yang diperintah oleh agama hari demi hari. Sebab kiranya anda telah ditakdirkan boleh hidup selama 50 tahun, lalu anda kerahkan dirimu untuk sabar dan menjalankan ketaatan kepada Allah Ta'ala, niscaya ia akan berontak untuk menentang keputusanmu itu, kerana dirimu telah mengetahui bahawa masanya masih lama lagi. Jadi jika anda terus mengingatkan dirimu tentang ketibaan maut yang tidak diketahui bila masanya itu, niscaya apabila anda mati, anda akan merasakan kegembiraan yang tidak ada kesudahannya. Tetapi jika anda mencuaikan nasihat itu dan tidak mempedulikannya, tiba-tiba maut pun sampai sedang anda belum bersedia untuknya, maka tentulah anda akan merasakan kekecewaan yang tidak ada kesudahannya lagi, yakni menyesal. Di dalam Al-Quran diungkapkan banyak orang menyesal setelah mati. Apa katanya? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Orang yang sudah mati nanti di akhirat, ya Allah, aku dah tengok dah. Absarna wa sami'na, kami dah tengok, kami dah dengar kebenaran. Bila? Saat di akhirat, selepas mati, farji'na na'mal salihan, kembalikan kami hidup di dunia, aku nak beramal saleh. Inna muqinun, sekarang kami sudah sedar. Walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum fadhuqu adabal khuldi bima kuntum ta'malun. Macam mana kamu lupa di dunia, hari ini kamu pun dilupakan. Kama tadinu tudan, macam mana kamu buat, itu yang kamu akan dibalas. Bak kata pepatah, apabila muncul pagi, barulah orang yang berjalan di waktu malam itu akan memuji dan berterima kasih. Begitu pula apabila tiba maut kelak, barulah anda tahu tentang beritanya yakin dan benar, dan berita itu tidak jauh dari anda, sekelip mata lagi akan tiba. Nas'alullah lana walakum husna al-khatimah insyaallah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Amin Allahumma amin.